Khai le Zomi u le nau kuamah ciat a damkim ciat dingin ah ong lamen ing in ah, tuni live khat bawl kik ni, ni in ah live video khat bawl kik nuam hang in ah, bang bawl ding hiam, bang kikum nuam i hiam cih leh, gen a kong post khiat ahi maw. I Zogam sungah bang hang a SAC galkapte dimcip hiam, hong tam mahmah hiam cih thu tawmkhat lunglut le ngaihsut huai sa ka hih manin ah hih thu kikum khawm nuam hi hang. In ah Zomite a kuamah ciat tu lian laitakin ah zan zong om ding a, sun zong om ding a, zingsang zong om ding hi. Tua hi mah bang i omna ciat ah Pasian in cidamna hong pia hen la, hong kembit ta hen ci-in ah, hih i media panin ah thupha le deihsakna hong pai kik hi ing in ah, tuni in ah ka ngaihsutsut ciangin ah tua sung pen news-te khawng ka et et a, ka ngaihngaih tak ciangin ah i lungsim sungah tampi tak ngaihsutna hong om in ah, bang om hiam cih leh, i Zogam sung tengah bangzah, bang hang a hih zahta SAC galkapte hong kahto a hong dimcip hiam cih thu i ngaihsut tak ciangin ah, thu dang om lo in ah, ei lam pana khelhna maw, tua hi kei leh ei lam pana mawhna maw cih khat om kha ding hi cih pen kei ngaihsutna dan hi. In ah a kisampi om hi cih pen mukhia hi ing. In den mah in ah kong post khiat tak ciangin ah Peter Kim Thang a ci in ah hong comment hong bawl in ah lungdam mahmah ing maw, lai hong at in ah lungdam ing in ah, bang lai hong at hiam cih leh, i gengen hangin ah, i gengen tawh kilamdang ding hi leh i Zogam sungah mawtaw vanleng na leng dim ta inteh, kamkham huai lel hi cih hong gen in ah, tua tawh kisai in ah pen, i gengen zong tua dan a om lai ahih ciang a gen kei semsem leng na sia semsem ding. Tuate Zomi khempeuh zong kipumkhat thei leng hoih ding hi cih i gengen zong pen kipumkhat thei mahmah lo ahih ciang a, i kipumkhat nading gen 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 leng a tawpna ah kipumkhatna hong om lel ding a, tua khit takteh bang om lai hiam cih leh, tua dan gengen leng nidang teh i mailam ah i tuak toh ding ahi zong, i tuak loh ding ahi zong maw, tua thute ah ei le ei ki-difference thei ding maw, kikahkuai thei ding ahih ciang a, tuate deihsakna takpi tawh tuni kikum to khawm leng ut ahih manin ah tua thu tawmkhat gen to khawm ding hi hang. I Zogam sungah bang hang a SAC galkapte hih zahta a hong tam a hong om hiam cih i et takteh, thu dang om lo in ah, i thulu ah paito pah leng thu dang om lo in ah, bang hang a hih zahta hong dim hiam cih leh, i gengensa hi, nidang pek a kong i gengensa hi in ah, i Zogam sungah galkap kumpite, SAC te na kitelna hong bawl ding, Kawlgam bup kitelna hong bawl ding hi, hong bawl takteh amau pen lungchung a sak lohna khuate uh ah maw, lungchung a sak lohna khuate uh, me khawng kitel thei kei kha inteh cihnate ah amau pen na hong sem kha ding hi ka cih pen tu in ah hong man toto lel hi. Hong man toto ta hi. Bang hang hiam cih leh bang, tu in ah amau zanggam sung teng ahih leh bangmah piahtana om lo ci ni ei. Bangmah piahtana om lo in ah me kitel ding, lungkim taka me kitel ding cih om ahih mah bangin amau pen tuate ah na sem nawn lo pan ah hih lai pen me kitel thei ding hi cih a muhna teng uah amau pen na sem nawn lo pan ah tu in ah hih gam sung teng, hih state sungah, hih pyine ah hong buaisak ding, me tawh kisai me kitel takteh hong buaisak ding om ding hi a cihna mun teng uah hong kahto pah ziahziah hi lel hi cih pen kimu hi. A diakdiakin i gensa mah bangin ah Shan gam khawngah zong, ahi zong TNLA te, Palawngte maw, ahi zong na Wate khawng, ahi zong thautawi kipawlna tampi takte na i Kawlgam sungah, zanggam sung ahi zong, taiyinta mun tuamtuam, pyine tuamtuamte amau pen me kitelsak ding, hih pen ko zong, thautawi tuamtuamte zong, ko zong hih kitelna pen ka thukimpih uh hi ci-in ah amau cingia khin maw, cingia mang khin ahih mah bangin ah amau lamah pen kumpi, SAC te in ah buaipih nawn lo pah in ah me kitel ding cih amau zong lungkim pah lel ahih ciangin ah tua lam ah nasep ding om nawn lo pah hi cih pen kimu pah lel hi. Tua ahih mah bangin ah i Zogam sungah pen amau bang hangah hih zahta SAC te hong dim zo, hong dim cip hiam cih i et takteh hih Chin Pyine sungah pen me kitel ding pen hih ten hong buaisak ding hi cih a muhna Chin State sungah zong Tonzang cih bang, Falam cih bang, amau i muhna tengtengah pen hih gam hih mun tengah i me kitelsak ding pen hong kitelsak dan ding pen lem lo, hong buaisak kha ding uh hi cih a muhna teng uah tu-in ah hong kahto pah ziahziah hi lel hi cih pen kimu hi. Tua ahih ciangin hih dan a galkap SAC te i gam sungah hong dim ngawp sangin ah koi cih leng Zomite in bang cih leng lem zaw ding cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Galkapte ei Chin Pyine, ei myone nih le thum lel takin, ei Chin Pyine khat lel, Chin Pyine, pyine khat, state khat lel takin i buaisak hangin ah mundangte kitel peuh leh bangmah a khiatna om lo. Ei i kitel vet kei zong mi, amau pen i gensa mah bang ei kitel vet kei zong na amau pen Kawlgam bup me hoihtakin kitel khin hi ung. Tua state ah tua teng tua teng cih amau hong ci ngiat kheh lel ding, ei ut le ei ut lo tawh kisai lo. Ei Chin Pyine ah i kitel kei phel zong Chin Pyine aitang ding ah amau hong koihsak ziau ding, tua ni ciang kua sum ding, ei mah sum ding hi lel e. Tua ahih ciangin ei i sup sesa amau ut bang hong koih sesa in ah ei zong me kitel in ah ei deihte mah, ei mi, ei namte mah, i pyine, i gam, i lei ah ei mah in thu nei ding i cihcih tua hi in ah thautawite ahi zongin ah Zomi khempeuh in ah hoihtak ngaihsut huai sa mahmah ing hih thu pen. Ei mah in i gam ah thu nei ding, ei mah in ah aana nei ding, ei mah, ei le ei mah ki-uk ding cih ut taktak hi leh pen hih val om nawn lo ding hi. Hih pen me kitel ding in ah ei mah in ngah pah in ah pauh pah leng, i party mah in hong pauh pah leh ei le ei in ah i gam i lei ah thu vaihawm thei ding cih pen kimu pah hi. Hih tawh i tel theih kei lai leh pen bel bang dan a, bang ai tam i sawm, bang ai tam i gel cih pen ngaihsut huai sa ing. I Zogam sungah ei le ei kite, ei le ei teng ki-uk ding, ei le ei thuneihna hi ding i cih i ut leh me kitel ding in ah i party mah in pauh pah ding. Tua hi leh ei le ei ki-ukna pen a seh thum sawt seh nih pen a kinei suak pah hi cih pen kitel mahmah hi. Tua mah bang tua i mitelte in ah, i kuslete in ah, i MP te in ah Kawlgam bup ah uliante tawh thu hong vaihawm khawm ding i cih mah bangin ah thu hong vaihawm khawm leh i gam le i lei a ding hong nuam zaw pek ding hi cih pen kimu pah hi. I gengen sa hi tua pen maw. Me kitelsak lo in ah i gam sungah buaisak in me khong kitelsak kei leng bang tung ding hiam cih leh ut in ut ta kei leng amau hong seh lel ding in ah Kawlte khat peuh, a ut ut khat peuh hong koihto lel ding, tua ten a ut ut in ah i gam i lei hong vik ding hi lel hi. Tua mahmah pen mipi in ah theisiam a ngaihsut siam ding kisam sa mahmah ing. Thautawite in zong telsiam mahmah ding kisam sa ing. Tua ahih mah bangin ah mundang a teng kitelsak lel ding, hih me pen kitelsak lel ding ci a ci ngiat khin thukimpih khin ahih ciangin a thukimpihna den a i cih mah bangin ah mun le mual, mun le gam khempeuhte amau buaipih nawn lo in ah tu-in ah Chin Pyine bek buaipih hi ziau in ah Chin Pyine zong pen i lung ah tua dan i om a me kitel ding khong i kan kuatkuat le lawmten pen hong vik lel ding, hong vik ziahziah lel ding, tun zong tampi tak hong kahto cih pen taden khempeuh hong gen hi lel. Zong a si a mang zong mipi lam pan kiom ahih ciangin hih pen en hih dan i hih sang hih kei leng hoih zaw hi cih pen kei muhna hi maw, kei hoihsak dan hi. Bang hang hiam cih leh i hih hang la zo lo ding. Galkapte gam khat kum, gam khat budget khat pen ei tengin zawh nading om lo, a mi zong kikhai, i letnet, i thauvui thautang kikhai. Tu-in ah i Zogam sung ahi zongin ah Chin State bup ah ci ziau ni, Chin State bup ah galkap 3000 khawng hong koihto ziau leh koi ah ei gamtang thei ding? Tu in ah 1000 kim hong kahto bek zong tam mahmah hi. Ci-a gen thapai hi leh 3000 khawng 5000 khawng koihto leh Tonzang ah 500 khawng koih henla, Falam ah 1000 khawng koih henla, Khalkha ah bangmah tua danpi om lo i ciah 500 khawng koih henla, tua lo Tongpai lam teng ah 2000 khawng sehsuk ziau leh koi teng ah ei tang zo peuhmah ding cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua i cianga amau hong SAC galkapte a deih bang hong hih sanga kitelsak hithiat lel in ah, galkapte cih dan ah om hithiat lel in ah, tua sung me kitel ma sung teng pen thautawi kipawlnate zong a hih theih leh mun khat lam ah kihemkhia lel in buaisak lo in ah om zaw leng pen i gam le i lei le i minam i mipite a ding in ah nuam zaw ding hi cih pen kei muhna hi. I buaisak a tua dan i hih hih leh pen a sawt lo in amau pen dena ka gen dan hih teng tawh lem kei a cih leh pen ming behlap behlap lel ding, hong behlap lap lel ding, lakinang zo tuan lo ding, ei teng in gim a thuak hi lel ding. Thautawite zong a vui a tang, a vui a tang na tawi teng huh hong bei lel ding, bangmah sem zo tuan lo ding. Mipi in la gim thuak semsem ding. Tua ding i ut kei leh pen khawl hithiat in ah mun khat lam ah tua me kitel ma teng, me kitel khit ma teng mun khat lam ah kihemkhia in ah mun khat om hi, om phot in ah mi om dan, Kawlgam bupi om dan, state dangte om dan, thautawi kipawl dangte om dan hu ngaih photphot leng Zomite in zong hoih lo ding hiam cih pen kei muhna le kei ngaihsutna hi, kei hoihsak khat hi. Dena i gen mah bang in ah thautawi kipawlna lian mahmah ahi TNLA te i zong in ah, Wa te i zong a tuamtuam, Kachin, Kayin te khawng, Kaya te khawng in zong amau kitelsak mang ding a gel khin napi ei Chin State lel takin ah i kankuat a, i deih loh hang in ah bangmah la lok zo vet lo ding i ciangin ah, tua se sangin ah amau gelna sawmna mah bang me kitelsak lel in ah i party mah ah, i minam party mah in pauhpah in ah hi leng ei le ei a dingin nuam zaw ding hi. Mipite zong kigim lo zaw ding. Tua khit teh thautawite mahmah ding zong hoih zaw, a vui a tang na kepte uh zong bit zaw ding. Tuate no ah ding mahmah in zong sinkham om lo zaw ding. Tua lo a tua dan na panpih a na panmuai ahih leh amau pen khamsa sak le mi behlap to, behlap to lel ding, a tawpna 4000 5000 koih to ding in ah kinang zo tuan lo ding. Nia ka cih mah bang no a ding zong hamsa lel, gim le tawl thuak ding, mipite zong gim le tawl thuak ding. Tua ni tak ciang a tawpna la nang zo tuan lo ding, sem zo tuan lo ding i ci a khiatna mahmah om lo. Mipi kigim lel, no la gim lel. Tua se sang in ah me kitelsak hithiat ding in ah i party mah pauhpah ding, tua hi leh hoihsa ing, kei muhna dan ah. Tua khit tak teh mete kitel khit tak teh thautawi dangte, Kawlgam sungah thautawi dang kipawlna dangte in bangci ngim, bangci sawm hiam, mi omdan en ding, ei zong mi omdan en ding in ah, tu hun pen online hun hi lel i cih mah bang in ah thu pen kiza pahpah hi lel ahih ciang a, tua lam ah tua danin sem uh hi, tua lam ah tua danin sem uh hi cih pen kiza pahpah lel ahih ciangin ah, tua dinmun khat in ah ei zong tai thei in pai thei leng pen i gam le i lam, i minam, i mipihte, mipite zong in ah thautawi no thautawite mahmah ah dingin zong nakpi tak hoihsa zaw ing kei bang. Tua lo a tua i cih dan in ah nang in ah, sem in ah, do in ah, kap in ah, i hih zong in ah, ei la nang zo tuan lo ding. Dia ka cih mah bang in ah nang zo, nan zawh nading om lo hi. Gam khat kumpi khat, gam khat le gam khat na leng kikap ding dinmun ah amau ka gengen sa in ah, ei Asia, a sih tong Asia kipawlna khawng ah zong a maimai lua hi lo maw, Kawl galkapte zong thu nei mahmah veve. Gam khat le gam khat kikap ding ci leng amau zong a lau tuante hi lo. Ei 100, 200 ci mai ni, a vui a tang kikhai, ena kikhai, thatang kikhai mahmah, mi kikhai mahmah, i a vui a tang kikhai mahmah i ciangin ah tua tawh pen dal zo vet lo ding hi hang cih pen nak tel mahmah hi hang. Kei sang no a phual a omten tel zaw lai ding hi uh teh. Tua i mah bangin ah tua dana i buaisak sesang buaisak lo lel in ah me kitelsak hithiat lel ding, ei thautawite zong tua sung mun khat lamah kihemkhia lel ding, tawldam hithiat lel in ah, tuate me kitel khit teh Kawlgam khua hun pai dan koi dan hiam cih hoihtak lungvak in ah, lungngai in ah, om in ah, mi pai dan, Kawlgam sungah thautawi dangte koici pai, min koici na sep cihte en in ah, tua khua hun dungzui in ei zong gamtang thei leng i mun i mual le i mipite bit zaw lo ding hiam cih pen tuni in ah kei ngaihsutna le kei hoihsak dan hong genkhia hi. Tua mah bang hih dan i gamtat theih kei a, i dodo veve le mipi, den a kong gen mah bang mipite khual lo zaw i hi tam? Tua hi kei le i mun i mualte a ut le kisia hen, mipite a ut ut tuak hen. Ei thautawite mahmah zong honpi khat si lel ni cih ut i na hih zawk vua le tua pen no thu hi maw? Tua pen no thu hi. Ahi zongin ah tua kul lo in ah, sih zong kul lo, buaisak zong kul lo, mipite zong gimpiak kul lo in ah, me kitelsak hithiat lel in ah, thautawite mun khat lamah kihemkhia hithiat lel leng, tua hi le i mun i mual le i mipite a dingin ah tawldamna, i gam sung bitna hong om zaw ding hi cih pen kei muhna hi maw? Tua hi ciangin ah thautawi khempeuh ten zong hong ngaihsun pha mahmah un la, tua danin ah buaisak sangin ah awn hithiat lel in ah mete kitelsak hithiat lel leng hoih zaw ding hi ci-in ah hong ngaihsun un. Me i kitelsak ciang zong kimawk tel dih lo a, ei minam party, i minam party, i Zomi party mahmah zong me hong kuang lui ding hi a, tua me hong kuang luina ah me hoihtak Zomi khempeuh i party ah i piak nak leh i minam, i gam i lei pen hong bit zaw hamtang kha ding hi. Ei thau tawh, ei thathang at tawh i vikvik se sangin ah thu tawh pai in ah kalsuan leng pen i gam hong bit zaw ding, hong nuam zaw kha ngeingei ding hi cih pen kei muhna hi. Thau tawh, thathang hat tawh i vikvik hangin ah baih kenteh, i kim i pam ah i gal ding om veve. Tua sesang na thu tawh kalsuan in ah, a thu tawh pai ding, i party in hong kalsuanpih to ding thu tawh tua kawm in ah thautawiten hong buaisak dingte va dal zaw ding. A neuneu thautawi tuamtuamte na i gam sung i lei, i mun i mual, i gam, i minam hong nawngkaisak nuamte pen lakpan a dal ziau ding. Kumpite pen dal ding lam hi lo in ah, kumpite pen buaisak ding lam sawm lo ding in ah, gam khat kumpi galkapte buaisak ding sang in ah, i Zomi, i mun i mual, i gamte hong buaisakte bek en dal ziau ding. Tua hileh mipite ding zong nuam zaw ding, i gam i lei zong nuam zaw ding. I party mahmah tawh thu kalsuan khawm in ah, thu tawh na sem leng pen i mun i mual le i minam bit zaw kha ding hi cih pen kei muhna hi. Tua mah bang in ah, tu in ah, tua i kigen mah bang in ah, thautawite zong a hih theih leh mipite hamsatna i piak gawp sang in ah, ei a ding zong hamsatna i tuak gawp sang in ah, thautawite zong hamsatna i tuak gawp sang in ah, kihemkhia lel in ah, sawt lo ahih ciang in ah, tu in ah kha khat khawng bek mah ciam viuveu lai hi lel ahih ciang a pen, awn hithiat lel in mun khat lam ah kihemkhia in ah, me kitelsak hithiat in i party in a ngah theih nading hanthawn zaw in ah, tua tawh kalsuan to in ah, thu tawh kalsuan in, tua khit teh den a ka cih mah bang Kawlgam khuahun hong luan zia en in ah, tua tawh kalsuan le i mun i mual bit zaw kha ding, i minam, i mipite pen hong lungmuanhuai zaw ding hi cih pen kei muhna hi mah bang in ah, thautawi khempeuh in hong ngaihsun in ah, na khat peuhpeuh hong khinkhai mahmah un cih pen tuni in ah hih lai pan hong gen phapha nuam lai hi ing maw. I Zomi, i gam, i lei, humbit nuam, kembit nuam taktak hi leh, hoih takin ah thu ngaihsun in ah kalsuan ding hi hang cih pen tuni in hong gen to hi ngei maw. In tua teng i thu i kikupna bang hangah i Zogam sungah SAC te hong tam mahmah hong dim a hong om hiam cih a thu a tomno i en pak leng pen amau pen Chin Pyine gam sungah me tawh kisai, me kitelna ding tawh kisai hih mun hih mualte ah me kitel thei lo kha ding hi a cih mun teng uah na hong sem to hi lel ahih manin ah me kitelsak ding hi ung ci-in ah en zong thautawi dangte dan ah ci ngiak heh lel leng, thukimpih lel leng hih galkapte i mun i mual ah hong om loin amau i mun le mual battalion te ah ciah lel dingah ei buai nawn lo, mipite zong buai loin ah ei zong thautawite zong buai loin nuam zaw kha ding hi cih pen tuni in ah i kigen hi maw. In tua mah bangin ah mailamah zong tu-in ah sawt nawn lo lel ahih ciangin ah tawmvei sung bek hi lel ahih ciangin ah thautawite zong in ah kuakua in ah hoih tak hong ngaihsun siam zaw un, mipite hong khual un la i gam i lei hong khual zaw un, tua hi leh ei a dingin nuam zaw kha ding hi. Me kitelsak hithiat lel ding hi hang, buaisak kei zaw lel ni cih pen tuni in ah a kigen phapha hi ngei. Lungdam hang in ah, a bei, lungdam kohna khat hong gen nuam ing in ah a beisa subscriber bawlsak un cih mah bang bawlsak zel om na hih man un nakpi takin lungdam ing. Hong bawlsak kha nai lote in zong na bawlsak un la, ahih theih leh i YouTube subscriber na bawl un la, share zong na bawlsak un la, Facebook page ei le follow te share te na bawlsak hamtang un cih pen tua teng a kigen nuam hi hang ei. In ah a kam lam tawh pen tu-in ah ka vei mahmah hang in ah live bawl pen hamsa mahmah, nasep buai tawh, i tawl tawh, i gim tawh baih tuan lo ahih mah bangin ah tuate pen tampi tak kibawl zo nawn lo ding, video te tampi tak bawl zo nawn lo ding a, ahi hang in ah i gam i lei itna, i minam itna la i phuahte pen i YouTube le i Facebook panin ah a link tawh hong koih khia den ding ka hih mah bangin ah tuate pen na view sak in la, na etsak in len, lete tua i kamgen, hih dan a i kamgen sang in ah tua late in ah i lungsim ah na hong sep nading in ah Pasian in zong nang le kei tungah i gam le i lei it taktak le i late zong ngai in ah hi leng i ngaihsutnate hong kilamdang kha ding hi cih pen ka muhna le ka ngaihsutna khat hi. In tua mah bangin ah subscriber na bawlsak hamtang vo la pen i Zogam itna la hi zongin ah hih i YouTube mah panin ah hong upload zel ding hi hing cih pen tua hong gen phapha ing maw. In ah tu-in ah Takheh Zomi pen final man dekdek ta maw, final. In tuni pen kei et theih ciang ding a, amau hong khak khin in ah ken zong en en thei khin maw. In ah a sawt lo in ah hong upload kha ding hing Takheh Zomi pen maw. In ah tua khit teh Takheh Zomi man le i Zogam Nuam i cih maw, Zogam Nuam ka vangkhua tua pen tukum sung in ah man siang zawh sawm ing in ah tua pen hong saksak ding ahih leh hih lai-ah Padam Thang Sian Dam tanu Ciangpi, amah pen naupang mahmah lai in ah zong pattah nuam ka hih mah bangin ah amah pen sasak ding hi ing. Zogam Nuam ka vangkhua pen maw. In ah tua pen tukum sung nauh sung hi kha ta ding a, mai kum ah a dangte zom to ding hi hang cih pen a kigen hi hang in ah subscriber pen na bawlsak hamtang in cih tua teng hong vaikhak to hi ngei. In lungdam mahmah hang ei, Takheh Zomi bel a sawt lo in ah hong upload thei ta ning maw. In ah tua pen na muh nop le subscriber na bawl in. Zak nop sa ing, zong muh nop sa ing maw. A thu zong hoih, a lasapa zong siam. In ah a video zong ken en en thei khin maw. In ah muh nop mahmah hi cih pen, zak nop mahmah hi cih pen a kigen, a kicawng ngia, a ci ngia khia hi, hong ci ngia khia hi ngei. In ah nakpi takin ah a kuamah ciatin na view sak un la, subscriber na bawlsak un. A beisa hong view sak, hong etsak khempeuhte zong lungdam mahmah ing. Pasian in ah i omna ciatciat ah thupha pia in la, nang tungah zong gam le lei itnate hong khang semsem ta hen, Zomi khempeuh cih tua teng tuni in a kigen to hi ngei. Lungdam mahmah hang ei, mailam ah zong Ahih theih leh kimu zel ni in ah, ahi hangin ah kal nidang a kal khat vei nih bang i video i bawl hi in ah, tu in ah pen bawl zo nawn lo deuhdeuh, khuam vot leh zong kibawl zo lo deuhdeuh ding ahih mah bangin ah late i upload takte hoihtak na ngai la, subscriber na bawlsak hamtang in cih tua teng a kigen phapha hi a ngei, hong gen phapha mawk i ngei, subscriber hong bawlsak len cih ut luai cia maw, tua hang hi ei. Lungdam hang ei leh in mailam ah zong thu hoih thuphate noten zong hawmkhiatna comment pan ahi zong na, no hoihsak dan ahi zong na, i Zogam dinmun kalsuan dan ding no hoihsak dan ahi zong na, comment panin ah hong at hamtang un cih tua khat hong genkhia ngei leh lungdam ei, kimu zel ni ei leh. Bye bye.